Oke, kembali di Mega Motorshop. Ini baru kita tes ya. Ini kita pasang di unit sendiri. Ini kita tes suara klaksonnya merek CJR ya. Ini merek CJR. Isinya dua ya. Yang sebelumnya kita pasang juga di setiap motor. Ini suaranya juga keras ya. Ini kita tes ya suaranya di unit sendiri. Oke. Oke, ini kita tes ya. Kita hidupin. Oke, suaranya itu tadi ya, suaranya sangat keras. Yang mau masang bisa di Mega Motorshop. Thank you.